Сахасыригератор жағайын маңнайгы күнігер сына политика тұгар государственный комитет ұғы келен регионларға электроэнергияға бігергенмет саңа тарифтары кен көрігі тағарды. Оның білеген бары юридическай сирейдерге, онына предпринимателерге отырыс котын қаттан ағы сағаланды. Сегілі кәдір сюжекі көрін. Сахасыргер уоттөлө бире юридической терилтелерге предпринимателлерге бион агыз быргынан агыйыр. Онун республика уоккорос кота харчынан 14 аңар миллиардынан түһөр. Уоттөлө бирин ыйайы көтүппекке төлөбүттерилте сыл 2 саңаргар эби төлө бирин орбот. Бу кемге энергокомпаниялар онун ресурсанын качыр терилтелер каттан агы үлетин ыталлар. Терилтелерге урбаниттарга тухайна техпиннада перерасчётта бихе хоңорун деңгет энергосбытка бетер терилтелерге тиймен кетехагыт. Кетехагыт тоғы детаққа бұл үдді олған үлі қаз бірді терілтені, қаз бірді урбаниеті қанны күйгі түхі электроэнергияны тұтты бұтын, түхі үтетіне, түхі ұны қары тұтты бұтын бартын ағын суаттан, ол тарифтарын саңаттан тұруыран, саңаттан ағын суаттан жа балансты харықтақтыр. Оның кәтіхәғіт корректировышны шуаттар бәғатегер кәліқтақтыр. Коммунальный өңінің орыр терілтелерге әмие уаққа рысқоттырағы ер. Ол тихе құғығар ұғырхан коммунальный төлібірдәғ бюджет терілтетігер жайар. Онтан нехелене жағығыр, қаз бірді коммунальный төлібір сорғотын ойынар республикадағы бюджет рысқоттағы еға. Уапсайы коммунальный чепчетей қарчынан тұлата 4 миллиард солқу бай. Нәйеліне білген бейт олар тарифы төлі әбіт, бюджеттен де разница та төлінер, олген ол бюджеттен төлінер разница күтчан береға. Ол күтчан берері біліңе соттағынынан 2 миллиард 600 миллион болын тұрыр. Тарып түхүтән әйленняға тымны ұнуту ханыға бары сағалыя. Водоканал акционерной опсастыба бұчап чәтейлерге қапсан, тымны ұны тексерер өңөтін төлөбүрін 15 бірғынынан ағаятар. Қаз бірді ғыл тымны ұға саңа тарыптақ квитанцияны атыржақы егір тұтуқтақ. Болары ей тәрілті экономикадығар ұлғанлық жайбата. Экономия сүрін тұхатын оңырын тағарар тәрілтелер білектірі. Рынак соқонынан уларыйы бұрадуксия көрінге кенгейрін, онына сығыны түйерін көгілі өқтәғ. Сығынан аралықтан мұта бігіға бұдан жүгей чепчетей көрдіксе, біз тоямас әттігер чепчәхін тақсыға. Нолғынан барам бұл опсай орыс қот жағығар бігіға от энергетін орыс қотта. Максимум олақамын олақанна 10 бірігінілер. Бұл ең баланы тұм бұл күтеніне олақан тұғы, конечно, оңырбақ құрдық кінен бара, үшуе болды. Уот энергетін төлөбүрін чепчети орто жоғыз предпринимательствага терек болуқтақ. Бұ сала сайдыдыттан бүтін регион экономикада бе ғоргүр. Илдархан үгіз сылларға тұрорсубыт бапруға бұғарылан бүтін ұху кілін регионларын экономикадын сарсыңыта болар. Любовь Василева, Оксана Устинова, Иван Семенов, Сахат Левинета, Джокускай.